Suliorpit? Juulimaaliorpunga. Kia pissaa? Illooqqamut. Tassani suliorpisi? Julekage. Alkuila. Uani aallakaatitassiami piorsarsimassuseq qanimut Aasianni isumaliortaatsimikkut innarluutillit atuarfiat, tassa Aatu Lyngip atuarfiani atuartut, juullernissaanut assassortut malinnaaffigaagut. Uanga Nuka Petrussen ateqarpunga. Nanortalimminngaanniit. Qassinik ukioqarpit? 17. Qanoq igaajuk tamaaniinnerit? Nuanneqaaq. Uanga ateqarpunga Ajorna Maria. Kangerlussuarminngaanneerpunga. 18-inik ukioqarpunga. Qanoq ippa tamaaniinnerit? Nuannerpoq. Aatu Lyngip atuarfiani atuartut katillugit aqqaliliupput. Juulleriartorneranilu juullimi tunissutissanik aamma nammineq pissaminnik ulappupput. Sappakka taavalu ornini tigummerloqqutit. Suut suliarigit nuannerneruppat? Sappakka. Qilattaavunga ungasoqusiorlunga. Juullimut tunniussassarnik? Nammineq sanavunga. Arlaannimmi tunniussassarnik sanavit? Immaqa sanassuunga. Illimmi suliorpit? Ungasoqut. Kia pissaa? Nammineq. Qanoq ippa suliaralugu? Eqloqimaq. Uanga Joorimik ateqarpunga. Attuminngaanneerpunga. Joori allat assigalugit juullimut tunissutissaminik assassorpoq. Sapakkanik illuliorpunga taava taakku. Juullimi tunniussagaavit qanoq misigisimavit? Nuannaartarpunga. Tunisatimmi qanoq ittarpit? Nuannaartarpunga. Una illimmi suliorpit? Ungasoq. Suliaralugu qanoq ippa? Aja. Nalunaraq. Juullimi tunniussigaagavit qanoq misigisarpit? Nuannaartarpunga. Tunisatimmi qanoq ittarpit? Nuannaartarpoq. Unuuna juullernissaanut aamma qilanaarpoq. Nereqatigiilluta, orpiliaqatigiilluta. Tassa. Juullikkunni silatagiaqataalerpit? Ilaannikkut. Suliarpit? Illit. Ilaquttatimmi assassukkarneq nammineq sanaappigit? Ataatama pissaaq. Aamma aappaa unallugu, unallugu. Sapakka illukka. Juulliaqqami silatagiagasarpigit? Silami appillugu. Nisima toqquppat taava appillugu. Taava atuga nisimaallutik kivillugu taava atugai. Innerit makkuussaat atugai. Meeqqanut nipaat, taava aappaat nipiluutit nutaat, taava atugai muikkappa kangali. Aatu Lyngip atuarfia namminersornerullutik oqartussat aqutarivaat. Nunatsinneersullu isumaliortaatsimikkut innarluutillit atuarfigivaat. 14-inik ukiulinninngaanniit 20-liinissami tungaanut maani atuartarput. Tamaani atuartut piginnaasaat tamarmik assigiinngitsuupput. Ilai ersittumik innarluuteqarput, ilai ersinngitsumik innarluuteqarput. Taamaattumik piginnaanerit assigiinngitsorpassuupput. Kisianni tamarmik piginnaaneqarfeqarput. Suliarpisi? Julekage. Aajuku ilaa? Suu. Aajuku. Summa akorivai eqqaamavigit? Punna. Tamaasa kisitta. Eqqaamaanna. Summa oqimaalutarivut? Siraasa, punna. Pannakaasiaq. Kingulleq eqqaamanngittaqaaq. Hjortetaxa. Suu. Arpassaataasaq. Suu. Taava tassa taakku køleskabimi ilissapput. 2 timer uninngateriarlugit appassuagut uullumilu. Juullisut. Julius Singertaat Tasiilaminngaanniit. Julius Tasiilamut juullisioriarnissaminut qilanaarpoq. Orpiliarneq, taava nereqatigiinneq, silatagiaannerlu taakku qilanaarutigisarpakka soorlu inngeqatigiikkut tusinnarlugu aamma qilanaarutigisarpakka Tunumi. Suliorpit? Ulloriaq. Kimmernamik ateqarpunga. Taava Nanortalimminngaanneerpunga. Illit juullimut tunissutissani suliaqarpit? Suliorpit? Taskiaq. Juullimi tunniussagaangavit qanoq misigisimasarpit? Nuannaartarpoq. Tunisitsinni qanoq misigisimasarpat? Nuannaartarpoq. Illit juullimi suna qilanaariartussaaviuk? Nereqatigiittarpugut taavalu orpiliarluta. Nissiaraaq. Markus Nielsen. Taakkunukuugaangat nissiakkat qimasaangat suli upperutoq. Nissiaraaq. Unaasi. Nissiaraaq nuannerpalappoq. Tusaannga. Nissiaraaq niasi. Qimasaangat. Nissiaraaq niasi. Unaasi nissiaraaq nuannerpalappoq. Malunnarivara. Aputsineqarmat. Niipung. Takkillippanalava aalura. Taannaavoq. Taataappat nisimaaluliaq kangalattuuqaa. Uffaluusnianit nisimaasuoq. Tassiivinunerisaai. Inulluni. Aatu Lyngip atuarfiani ilinniartitsisup juulleriartornerani atuartuutini assigiinngitsunik soorlu juullimi tunissutissanik suliaqartittarpai. Suliarusutaanik ujaaseqatigeriarlugit misissueqatigeriarlugit taava aallartisaasarpugut. Assassornerujussuarmik pisarpugut juulleriartuleraangat. Aamma ilinniutaagami kisitsinermullu ilaa. Oqalunnermullu. Ilinniartitsisut sisamaapput novembarilu qaammat juullernissaanut assassortitsillutik aallartittarput. Ukua illoqarfimminni angerlakaasaramik aallajaartaramik, juleferialiaartaramik, efterårsferiartannginnamik kisianni juleferia sivisunerulaartarpoq nalinginnaasumik atuarfinninngaanniit. Taamaattumik aallartiaartarput novembarip aallartisimalernerani tassa pikillutik aallartereertarput juullimut. Qalalerpaat? Suu. Ussissuingi. Immaqami. Qanoq ippa? Aja. Suna, suna. Kaangiaraluamik misilinniarina. Aap. Maamma. Juulleriartornerani atuartut ullaakkut nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit qulip tungaanut nalinginnaasumik atuariarlutik assassorneq aallartittarpaat. Taava qulininngaanniit juullerpalaartulerisarput. Ilai tunissutissaliortarput, ilai juullerpalaartunik qiortaariortarput. Ja. Ukioq manna juullimi niuffanneq covid-19 peqqutaalluni pisussaanngimmat assassorneq kingusinnerusukkut aallartinneqarpoq. Taava massakkut decembarip aallartilaarnerani aallartussaagami. Taava tuniniaasussaannatik kingusinaalaarlutik aallartipput. Evangeliip illernartoq Lukasip allagaa kapitali 2. Pivorli taamaanneragut Kæsari Augustusip inatsigut qinnup najugaanni tamarsuarmi nunalli naatsorsorneqaqqullugit. Naatsorsorneqarnera tamanna siulleq pivoq Kviriniusi Syriami nunamut lagaatillugu, tamarmillu naatsorsortikkiartorput nungullutik nunavimminnut. Taava Jooseffissaani majuarpoq Galileami illoqarfimmi Nazaretimi Judeamut, taava illoqarfianut Betlehemimut atilimmut. Taava inoqutaa eqqarleriisortaalu nagguigamigit naatsorsortissalluni Maria nuliassi angersitani aapparalugu taanna annaartusoq. Pivorli tassaniitillutik taava ernivissaa nalliuppoq. Pernaaminillu ernertaarpoq immullugulu. Nersutaatillu nerrivianut ilivaa. Akunnittarfimmi inissaqannginnamik. Tamatumumalu eqqaaniipput savanik paarsisut narsamiillutik unnuami pigartut nersutaatitik paaralugit. Atalu Naalakkap inngiliata tikikkai, Naalakkallu naalannassusiata qaammarfigigai. Ersingaalerput taava. Inngilillu oqarfigaa: Erseqinasi, ata tipaatsuinnartumik tusarlissavassi tipaatsungaarutissassinnik. Inuit tamarmik pissaannik. Ilissinnummi ullumi ernivoq annaassisoq. Tassa Kristusi Naalagaq taava illoqarfiani. Mannalu nalunaaqutigissavassi naalungia naniumaarparsi immussimasoq nersutaatillu nerriviani innangasoq. Taavaannarlu qilammiorpassuit inngilimiilersut taakkua Guutip unnersiutigaa oqarlutik: Naalannarsilik Guuti qutsinermi nunamilu eqqissili inunni nuannarisaani. Inunnguaq Mathiassen Nuumminngaanneersup juullernissaa qilanaarivaa. Qilanaarpara juullernissaa. Juullikkunni nuannaartarpunga. Nuannerpoq assut. Ja. Orpiit pinnersaatit ikiortarpakka iluaallutik. Pinnersaatit. Nuannerpoq. Ja. Kaalinnguaq juullimi ilaquttanilu susarnersut aperaara. Uatsinnut ataatsimooqqartarpugut portunnginnitsinni, aatsaat ataatsimoorerinngitta aatsaat portuiserpugut. Ilaatigut takusarpagut kina pitarnersoq ilaatigut. Juliusi juulliaraq aqagukkaangat pikeqataasarpoq. Arlaannik pinnersaalluta poorluillutalu. Taavalu nerisassat piareerlugu sumit neriartorsagatta oqaasigisarpaat. Soorlu ilaquttatsinni neriartortarpugut taava poortuisarpugut. Ilaquttatsinni poortumissaanillu. Juulliararlu aqagukkaangat pissanganartuaannarpoq. Ilaatigut innajaartartoruusarami qilanaartoruusarakku juullernissaa. Tassani ilaatigut unnuaq qeqqannissaani innartarpunga. Taava ullaassakkut makiarkillugu. Jonna Maria aamma juulliararnissaanut ilaquttani peqatigalugit pikeqataasarpoq. Sananikuusagut mikillutali, sananikuusagut juullerpaluttut orpiit qillertuusallu orpimmut nivinngaanniittarpugut. Jørgen Peter Uummannarmiup juulliaqqami qilanaarinerpaasarpaa. Poortugaaniinnissaq. Allat assigalugit juulliaraq ilaquttanilu ulloq atortarpaat. Poortugaanik tunioraattarpugut taava ilaquttakkulu nereqatigiittarpugut. Nuka juulliaraq aqagukkaangat aamma ilaquttani peqatigalugit pikeqataasarpoq. Orpilissamut pinnersaaneq siarsartulerineq. Juulliaqqami susarpisi? Orpiliarluta taavalu poortuginnilluta. Tassa. Ukioq manna 2020-mi Aasianni niuffanneq pissanngilaq. Tamannali aamma Aatu Lyngip atuarfianiit peqataaffigineqartaraluarpoq. Atuartullu assassugaat niuffannermi ingerlalluartaraluarput. Nuannersorujussuarmik illoqarfimmioqatitsinnut tiguneqartarpoq. Tapersersorterpassuaqartutut misigisarpugut. Tuniniagarpassuagut nungukaasarput. Pisiniarrattarami. Qujanartumik. Naggataatigut Najannguaq pilluaqquserusuppoq. Sineriapput tamakkerlugu atuartuuteqartaratta. Atuartuutiginikuusagullu eqqaamasaqaagut. Tamassi juullimi pilluaritsi. Katappa papuppa nakaalitita, nakaalitipuulitila.